Manochi, kulota bendisyon na pagkano ni Nos, preparando nos mes pa tulog ng kutabay bini, ilaga nos sa sinos. Nos parte nan di entrega completamente na Dios. Non so se hai algún sketch o mi domanda è importante per noi. Mentre il tempo ti permette, per noi per planta, mentre il tempo ti permette, per noi per cosecha, per il tempo non ti serrando riva noi. E cosa sta virando di tal maniera, e cosa sta più cerca di noi che noi ti chiede. In vento non di ultimo dia, non affrontando la crisi finale del mondo. La parola del Signore ti dice a noi, per mezzo di e profeta, di Evangelismo, pagina 175, 176, e ti dice lo seguente, mi domanda è costante arrivando a noi, e preparando per la taglia per noi, per noi mi stai guardando e nato il Spirito di Dio per noi poi affrontare la situazione qui. Noi non mi stai caendo in panico, sino che ora per noi buscare Dio più di cerca o che nunca. E tra questo è lo seguente, lo che Dio ha permesso, guardo scrivi per conscientizzare per noi sapere cosa ci passa. Gesù mi stai bene. Mi stai così, la ley di Dio invalidò per mezzo di strumento di Satanás. De nos paese camminò la broma di libertà, libertà religiosa, lo cava. Inspirazione che Dio si pone per il suo pueblo, per conscientizzare. Anto Dio si avvisa. Nos delanta chi cosa vai bene, chi cosa vai passa, per non scuotere di sorpresa. Anto tu costa scrivi. Anto te pisa nostra sina che deve evangelismo, e te scrivi. Mestrerà si è lei di Dio invalido per mezzo di strumento non di Satanás. De nos país camina ta broma di libertà, libertà religiosa, lo cambas. Lo definì e conflitto toccante e questione di sabato e esacchilo come ve intermundo. Cultura e problema non cutini attualmente del mondo, commercialmente, problema non di famiglia, cultura e problema non che con autorità non stiamo muovendo il budget. Mi domanda è cosa che deve arrivare nel punto di sabato con la lei domenicale. Anche se lo spanta in ter mondo, lo come ve in ter mondo, e ti avvisa Dio, ti avvisa noi di evangelismo. Signore, ti avvisa noi, un gran crisi ti guarda il pueblo di Dio. Pronto noi nación lo intenta imponer el guardamento de la promedia de Simán como día sagrado riba tu gente. Esta es una caminda. Pero nos como pueblo de Dios me siento consciente de la realidad aquí y nos me exclama por el Espíritu de Dios toma posición de nos para nos pasar de tiempo de trouble aquí con Dios. Pronto nos nacional lo intenta imponer el guardamento de la promedia de Simán como día sagrado riba tu gente. Haciendo esa aquí, Señor te avisa, no lo noten escrúpulo de obligar a gente nan contra la voz de nan mes consciente. Cosa tan duro, cosa tan fofelo, está en la camina. Tiempo no de prueba. Nos vamos a prohibir fuera de tu cosa, mi hermano. Entonces, es un gran ejemplo para nos desvamir el chisme de lo que pasa en los delante de Caba.
Então, abbiamo da usare e punta che vengono nei dilanti. Nel momento che il Covid sta diventando, non so mica con mondialmente combinazione a muove, con a muove, ripete il pueblo di tal maniera, non so se una nota. Tu rende, mi stai guardando restringite tal maniera, sigi e ordo maniera non visa, non so se una nota. Anto mi umana e colpi da bintrovi. Non ti passavano gli aiuti di Dio, sino per conscientizzarci, per non stare preparati. Perché in realtà è da ieri, se è da ieri, è da ieri, arriva a noi. Anto il Signore ti si avvisa, non ti rispetta per consenso, mi umana. Per guardare il dia, che la nazione ti declara come dia di sosiego, non ti obbliga a tu rendi. Anto non si fija la nostra posizione. Anto ora, ora per noi conoscere Gesù, già cerca, perché ancora Gesù sta intercediendo. E Dio sta si avvisa a noi. E Adventista, nan, mensaje selecto, pagina 7-8, e avvisa, e Adventista, nan, di 7 dia, lo bringa e battaglia per il dia di sosiego di 17 dia. Lo che sta succedendo, capa. Passano anche prima e promedia di Simon. Per l'Adventista di 7 dì, il leader non sta brincando, luchando per il dia sagrato di Dio. Per il Signore ti avvisa a noi, passano esagi e tindi socio di. Signore ti avvisa, è autorità di Stati Uniti e in altri paesi non lo lamenta tenan orgullo e potere e lo decreta lei non per restringere la libertà religiosa. Dio si segue a noi oggi noi. E protestanti di Stati Uniti lo promenan na sacaman a través de un doble abismo para espiritismo y el poder romano y body e influencia de la alianza triple aquí el país aquí lo marcha de espornan de Roma trapando e derechinan de consenso está en la camina está llegando que vamos. Pero no está ayunan de Dios, hombre, nan, victorioso si nos confía en Dios. Nos no tiene que caer en pan. Mi hermano, si hay unos papeles, uno queda sin papel, en realidad está llegando a nos. Hemos visto que está tomando lugar actualmente, está para llegar aquí. Ley dominical, que es sábado. Está para shock el mundo. Entonces Dios está sirviendo a nos, a hoy noche. Privato di tuo appoggio terrenale. Wow! Come seguidore di Dio fiel, non si può privare di tuo appoggio terrenale. Ora che non scheda buon guy, la verità? Great! Per il momento ti arriva, in realtà ti arriva. Signore ti avvisa, del review general, Mark 21, 18, 7, 8, ti avvisa sin qui. Dice aquí, la riqueza acumulada no tiene ningún valor. Dice aquí, está en la puerta. Pero cuando anda cumpliendo, no es delante, mi guana. Está un cos falta, pero ¿para qué? No está, manera no se va a pasar. Va a casa, va a venir con esperanza, va a tener iglesia sábado, no se no puede tener. ¿No se acuerda? Non si inganni di niente, però non si può. E da qui non si trovi. Non ti passano da noi. Bang, busca Dio, ma si assega. Se ti conta per me anche. Ora mi dà studio, mi messa qui, mi dice, Signore, preparami. Dice che richiesta accumulata non ha nessun valore. Ora promulga e decreto con nessun ente lo non può comprare né vende, con eccezione di Snan che tiene marca di bestia. Oppi recurso, lo non ha nessun valore. Dio sta pidendo a voi,
pasi turnos tulo que nos por pa amonestar el mundo, pa espiar el mundo. No sabe bombón que está viniendo. No sabe bombón que está pasando, mi hermana. ¿Cómo se va a acabar? Mas son una guerra que es una guerra de diablo contra la verdad. Entonces tengo un ángulo de escribir que te puede haber un pero esperanza como te carga, Dios te cubre. No tiene un poder arriba de Dios, mi hermano. Yo uso la Biblia de fe para fe. Señor, te sigue vista. Testimonio para la iglesia, tomo 5, página 152, en español. El tiempo está acerca de qua, nos lo no propende a ningún precio. El tiempo está llegando. Pronto lo promulga el decreto que lo prohibí e gente no compra o vende si no tiene marca de bestia. Si vos no vais de acuerdo con el promedio de Simán aquí, ¿cunan? Vos no preocupes, vos no preocupes. Entonces Dios se sigue visa. Recientemente, esa que a Jera dice eso de Dios se sigue con aquí, años están adelantados, mi hermana. Entonces Dios se sigue con años están adelantados. El pueblo de Dios su línea está en ley y el testimonio. Dios es una, su pueblo en línea para nos cana, mi hermano. Van cané. Si no nos sale su sorpresa. Señor, te pisa. Recientemente, es aquí a Jera de sucede en California. Pero está solamente una amenaza que cuatro vientos lo asupla. Te ahora aquí, está aquí, está retenido para cuatro ángeles. Nos nota completamente claro. Tiene un trabajo que me será así ainda. Y ahora él lo ordena el ángel para los nan. Para cuatro vientos por su plaga tierra. Mi hermana, con tu respeto, Dios está en control y Dios tiene el sistema que aguanta para son tin alma que no está claro ainda. Dios está llamándonos de día a noche para bien adén, para jala cerca. Laga nos orgullo cae, mi humana. Laga e a mi cae. Humillamos mes. Busca praga de Dios. El tiempo aquí está, tiempo que narrante no está, mi humana. Mi también de lucha, sí. Con algo bueno que quiere pasar conmigo. Me dice, en Polonia. Mi hermano, ¿qué te pasa con nosotros? Diablo te trae nos tú, batimos tú de tu forma. Pero persevera. Tenga miedo de dar la voz, clama llora, no comprende de con. Pero sigue clama llora. Sigue persevera. No apartaba y fue en un camino de la iglesia que hoy está apartando. No así es. Queda aquí dentro. Sigue persevera, yo pico que papi. Pero Dios se sigue vista. Y Angela tiene asunto guantá. Para un propósito. Para ser el verdadero hijo de Dios. Diablo de bati, furioso que viene. Pero Dios tiene guantá. Pues son Dios que sea su yuna. Entonces Dios se vista. De último gran conflicto, de controversia con Satanás, están con tal lejal, na Dios lo hayan privado de tu apoyo terrenal. Pa sombra, nanta ninga de violar su ley, pa obedecer e potencia nan terrenal. Lo prohibinan pa compra ofende, deseado toda la gente. Página 97. La decisión está de nosotros. Mi hermana, Dios nos nota mire.
Pero é autoridade na que nós estamos mirando, não está enfrentando nós. Então, está pensando em mente que me está ancorando para a fé arriba. Mas uma hora a autoridade chega por delante, tem tendência que você cai em pânico. Mas você está mirando a gente, você está mirando a autoridade. Pero Deus está mirando, pero Deus tem seu guerreiro na condição de nós. Está pensando em nossa vida de fé para fé, meu irmão. O tempo está chegando para nós. E Deus está seguindo para nós. Entende o que Satanás está dizendo? Para motivo de medo, para motivo de medo, quando não tem alimento e paia, não é o único mundo tem transgressão de lei de Deus. Terra lo queda completamente bom de mi domínio, Satanás te avisa. Wow! Satanás lo ha gana. Se você tem confiança, se você está desarrollando fé em Jesus, Satanás que patibu, trovavo de tua maneira, não era medo dominavo. Se é menaça na que te vini. Pero Deus te chama a nós. É a noite que me sentam a noite bendicionada para nós. É a noite que me sentam a nós, minha irmã, vou de um revivamento na candela. Bang para o Senhor. Tempo está roupa corto. Tempo está roupa corto, minha irmã. E Deus está seguindo a nós. E o povo de Deus está preparado para a hora de prova que eu esperei. Ora, o mensagem de Edi Três Ângeles termina. E misericórdia divina não interceder mais para os habitantes não culpável de terra. Você sabe o que me disse? Não sabe o que me disse? Ora, misericórdia de Deus não está intervenindo mais para os habitantes não culpável de terra. Diabo está tomando posição de mente de não completamente. Então, abo como eu de Deus. Que tem o Espírito de Deus, mas tem algo de uma comunidade que está enfrentando gente, mas endemoniada. Dispara para tu pensa, realiza a realidade que está vindo. Mas não está espantado. Espiritamente não aqui, mas é urgente para banar o dia para exclamar para o poder do Espírito Santo. Mas é tempo que está vindo para nós. Meu irmão, não se vai perder tu coisa. Nos bienes não conhecemos. Está aqui da bom de Deus. Pede a Deus do nabo sinal que ora para você alifinar. Senhor, te indica a cada um que tem. Ope bienes que ora para salir fora de nós. Para progresso do Evangelho. E Deus te segue vista. O povo de Deus já cumpriu seu trabalho. O mensagem de três ângulos termina. Já ele recebeu o último e a vida. Refrescamento de presença do Senhor. E está preparado para a hora de prova que está esperando. Uau! E ângulo não está se purar em cielo. Não está vai bem para aqui para allá em cielo. Um ângulo que está volvendo back for de terra, está anunciando que ele acaba com seu trabalho, e o mundo aguarda por mim na prova final. E tu restas com a resultar de estar fiel na precepto divino a receber o selo de Deus vivo. Uau! Então, o selo vai receber o selo de Deus vivo, vivo bom saco para ti. Porque essa é a garantia. 30 país, paraíso eterno. Essa é a garantia. Minha humana, que quero passar por lobo, não cai mais. Mas vou pensar como está seja. Seja fiel na fim final. E Deus está seguindo isso, não só em nós. E ora aí, Jesus está stop. E o ângulo que vai, tem o ângulo que está seiando. E está vai back cielo, mas ele acaba com o seu trabalho que vai. E ora aí, Jesus está stop de interceder. Tem o santuário celestial. Cristo faz proposição para seu povo e a limpia, turna picana, glória a Deus.
El número de su servidor nan está completo. El reino y el señorio y la majestad de el reino nan borde intercielo lo guardo de una na el heredero nan de salvación. Y Jesús lo va a reinar como rey de reina y señor de señor. Qué maravilla. Mi hermana, terrible y más allá. Terrible y más allá. Sí. Señor de Pisa, el tiempo de ansia está llegando. La ganancia que se para otro. Predicando, haciendo tu recorrido, mi hermano, me gusta salir fuera para ese ainda mais os anjos. Agora nós um fortificar outro, reza para outro. O discípulo na hora do tempo sendo alto, meu irmão, na um dá para animar outro, encorajar outro. Agora nós temos espírito aí. É tempo de ansia e angústia que está guardando nós, está requerindo, escuta bom, o que está requerindo? Um fé que está capaz para suportar cansancio, tardanza y hambre. Ahora Elías acaba de bajar la estatua de Balabó. Un mujer para usted salir en la carrera. Pero ahora la bate y empieza a soportar tardanza, hambre, cansancio. Pasó una mesura el año de comer. Pero Dios está pobre para su fiel. E Deus está se quebrando. Um fé que não está desmaiando, apesar de preparar de mais duro. Humanamente, pode pensar, está inhumano, injusto. Senhor, onde você está? Senhor, tem. Disse essa boca, amiga, que Jesus está passando em dia para a boca e ama. Ela suporta. Deus está fortificando-nos. Para nos passar em meio de situação difícil aqui. Deus está com o Senhor. Quando Deus está se guibiza. É tempo de angústia. Que nunca há existir. Nunca vai ter tempo, mas não é tempo que vai terminar aqui. Não está ensinando que vai experienciar. Pero tem Cristo. É tempo de angústia que nunca há existido. Depois que estava atendendo, lo começa pronto, está na caminha. E para o momento aí, nós, mestre, vai ter uma experiência que hoje em dia nós não temos e que o Rope não pode lograr de vir na negligência. O mundo está treco. Está atraído, está jalando-nos. Então, nós estamos negligenciando a Deus. Então, agora nós dizemos, a homem está aí? Bota lá. Senhor, que põe a noite aqui, não está por nada. Está para nós guardar e preparar. E Deus está seguindo a nós, e a hora está chegando. Senhor, está seguindo a nós. Está sucedendo, roupa bem, que é perigo que está guardando esperando. Não está resultado de assim grande maneira a imaginar. Pero, está aqui, não está o caso referindo na crise que está guardando. A imaginação de mais concebível não está alcançando para compreender a grandeza de um prova assim doloroso conflito de los siglos. Página 679, 680. Pero Dios está con su ayuda. Jesús va a salir pronto. Pronto Jesús va a stop de interceder. La Biblia no está registrada aquí día, aquí hora. Pero te va a suceder. Entonces, ¿qué es lo que Dios está avisando? Para nos desrealizar, ¿qué es lo que está sucediendo? Ora Jesus sale fora de lugar, Santíssimo, seu espírito limitador,
lo abbandona, lo ritira fuori il governante, no? E spirito che sta fuori nei maldati, e da vai ora abbandona, e da ritira fuori il governante, no? E il pueblo, non lo queda bau di dominio di angel malvado. Che siete pensando? Che siete pensando? Però non mi si spanta, mio amore. E io di Dio, non sto servendo un Dio che non si mira. Ora lui siede nel suo quarto. Ora il governo con Garoshina viene a rondonare il cielo. E molti mirano Garoshina a rondonare. Ma sono non si vista la mia umana mente. Il cielo è un uomo di fede. Un uomo che confia in Dio, un uomo che ha un'esperienza personale con Dio. Ora io ho bisogno, mira quanto garoche tiene fuori, mira quanto soldato ha condannato. Eliseo dice, Signore, abbi su vista non per mira. Ora Dio ha permesso su vista guardo aprire. E la mira garoche non di candela, di angolo, non di Dio, condannato e Eliseo. Eliseo. Mi romano non ha un potere. Che può distruggere l'una di Dio. Dio sta con su l'una. E mi romano, se noi non arriva in an, noi non ci passa. Non ci proibiamo di tutte cose, però noi stiamo di come e bebe. Ma sono Dio sta provvede noi. E Dio sta si divisa. E ora è il bau di consejo e guia. Ora è spirito di Dio quita. E ora è il bau di consejo e guia di Satanás. Non lo pone lei non, di tal forma. Già acaba non sta passando. Senza spirito di Dio che ti gagna. Non sta ponendo lei non. E ora è il bau di consejo e guia di Satanás. Non lo pone lei non, di tal forma. Così. E tempo non guardo così cortico, nessun carne lo non salva. Gioia di testimonio, tomo 1, pagina 75. Mi chiedi un testimonio chiquito. Mi romana, ti ho fatto ti vai bene, però mi Dio sta grande. Nel momento di Covid, tal numero con tal numero non ti avvisa per correre tal dia. A vomitar de permite para correr. Para vomir, que com mente de autoridade naquela vida? Nada se nascer, ambra, vicioso para estrafo, você pensa, uau, comportar, nada pode influenciar para o inimigo. Está duro para pensar, porque você sabe que ele é. Me está parando com o meu auto, e aí, e para Bahia, nada lhe suma a casa, um ataque. L'ora di morte sei che tenci, né? Allumana. Ma se sta allumana. Vorrei voi. Vuoi plasci di un mondo, detto ordine di Dio a voi. Chi vuoi tassi per caia? Pavo mi con hambrai da... E poi lì su altro bando di dico, né? E ti permetti per cuore, su numero ti puoi permettere. Però e non ti mira, e non ti attende. Vuoi costare, posso... Desperamente che ora la bimbei, e di una vai non. Mi umana, ovvio di non sentire che cosa sta venendo. Non sta facendo guerra. Però in realtà è grande. Dio ci dà. Bo pan e bo agua, ti assicura. A voi che il tempo ti permette, planta, cosecha lo che può cosechare. Però dai un momento quando andai, vai mop tu posso vivo. Però Dio sta provvedendo per suo. Anto mi romano per non suicidare, perché il tempo era. Wow. E meta di Satanás, distruì tu e guarda d'orna di sabato. E gran mentiroso tabisa. Nos principal preoccupazione ta consisti den silenzia e secta guardador di sabato. Finalmente, nos lo dispone di un lei per liquidar tu restan. Con nota tiene na mes na nos autoridad testimonio para lo ministro
página 472, 473. Dio sta scrivendo. Tappa nostra preparata. E non sbagli termina di informare. Wow. E a me le stesse anche per me, come le stesse sono finali. E l'iglesia rimanente lo passa dopo di gran prebra e angustia. E stanco da guarda il mandamento di Dio e tin e fe di Gesù lo senti e furia di dragon e su seguidor nan. Satanás sta considera il mondo come su seguidor nan. Il mondo qui, il diavolo lo considera come dice. Anto il Signore ti avvisa. E la obtiene il controllo di iglesia apostata, e la obtiene il controllo di iglesia apostata, però tiene un gruppo chiquito che ha resistito la sua autorità. Se è stata por a limpia nan fuori di riba terra, su triunfo lo stava da completo. Per rendere por. Anto non sa sera, sino qui. Ok, immagino. Se il pueblo di Dio pone su confianza del Signore e per medio di fede depende riba su potere e astuzia e trampa tricchina di Satanás, lo vuole derrotare del nostro tempo a sina notabile maniera di edia di Mardukeio. E remanente da si Dio non difensa e den il tempo e Mingelo Lambda e gran prince che proteja e unan di bo pueblo lo Lambda e Dio omnipotente e Dio omnipresente e Dio omnisapiente e lo Lambda e lo tin un tempo di angustia maniera nunca tava da tin fuori di tempo che da existir una son tena e tempo e e tempo e bo pueblo tu gente con su nombre guardo a ya scrivi ten e buchi lo guardo riscata con buon Dio si può menzionare quei pochi aspettamenti mi rimane determinato vanno con Cristo vanno determinato per perseverare il tempo sta serando in buon Dio e la realtà non è che sta girando in buon Dio con buon Dio si può aiutare a noi.